Sir, aloha kākou, Rono Benavides. Ladies and gentlemen, all right, again, thank you for coming out to the Made in Hawaii Festival. Let me ask, are you folks ready for some great Hawaiian music right here? Let me guess, you guys all just want to eat something, yeah? You guys all keep it bed relaxing there. Are you guys ready for some great Hawaiian music? Make some noise. Put your hands together. Now, Hoku Hanohano Award winner, ladies and gentlemen, this is Kamaka Kehau Fernandez. Aloha mai kākou. Aia i Honolulu i Hokula e kau mai la i kai manakila. We have a song for you titled Aloha Mahalo, Lei Hōkū.